ketemu lagi di channel Diana Puspita. Hari ini aku mau ngasih tahu squishy aku. Tapi squishy aku masih ada 11. Gak apa-apa kan guys? Besok bakalan hari Selasa bakalan datang lagi satu. Jadi sebelum aku mulai, kalian harus subscribe dulu di bawah sini, pencet tombol. Kalau yang udah bagus, oke, aku hitung sampai 5. 1, 4, 5. Salah ya? Dasar aku. Aku itu lagi ya. 1, 2, 3, 4, 5. Yang udah subscribe makasih banyak. Yang belum subscribe cepetan subscribe, karena subscribe itu gratis. Nah, jadi jangan lupa, selain subscribe, kalian juga harus bunyi loncengnya dong guys. Nih, bunyi loncengnya di bawah sini. Nah, yang udah bunyi loncengnya dan subscribe makasih banyak. Dan langsung aja kita ambil squishy-nya. Let's go. Ini dia squishy-nya. Jadi ini aku plastikin semua. Nah, yang ini kalian heran. Ini tuh packagingnya. Ini di dalam itu ada packaging ini. Ini udah pohon ini. Terus ini sama ini. Ini 3 ini 4 ini itu packagingnya. Nah, jadi langsung aja kita ke squishy pertama aku. Let's get started. Oke guys, ayo. Ini squishy pertamaku itu adalah ini dia squishy bikinan aku sendiri. Selain pokoknya ini squishy pertamaku bikin. Dan squishy kedua aku itu adalah yang ini. Udah buluk banget, tapi lumayan slow sih guys. Pokoknya ini lumayan slow aja. Nah, itu kan squishy kedua aku ini. Ini juga lumayan lah. Maaf ya guys, squishy aku itu udah pada kotor-kotor. Ini squishy keempat. Ini lumayan juga. Dan ini kan squishy yang pertama, kedua, ketiga, sama keempat. Nah, yang kelima aku kasih tahu nih guys, tapi bentar ya. Oke guys, yang ini udah aku masukin semuanya. Jadi yang kelima deh. Yang kelima itu adalah yang ini. Ini squishy kelima. Ini tuh murah banget harganya, walaupun
slow, gak bohong. Nih harganya ini aku udah lama betul, cuma 5.000. Pokoknya nggak enak sih karena udah lama banget. Nih slow. Tapi kata kalian slowan ini atau ini dari 3 ini. Oke. Nanti aku kasih tahu. Nah ini kan squishy ke 5 aku nih guys. Squishy ke 5 aku. Nah squishy ke 6 aku ini. Oh ini tuh double. Oh my god, itu tuh double. Pokoknya ini gimana ya, rasanya tuh paling soft bagi aku. Paling soft banget, sumpah. Itu kataku tuh paling soft banget bagi aku. Tapi ada lagi sih yang soft, tapi kalau yang squishy apa ya namanya, aku lupa. Oh ya guys, dan ini itu squishy collection. Aku beli di Kota Tua. Oke, ini kan squishy ke 6 sampai 5 makanya. Bentar ya. Oke guys, ini udah dimasukin. Oke, kita lanjut ke squishy yang ke-7. Ini dia squishy yang ke-7. Es krim. Baunya masih enak banget, padahal aku udah beli ini tuh udah lama banget, udah krek. Udah ada yang tapi kok belum ada yang krek ya guys. Sumpah loh guys, ini aku udah beli lama banget. Ini aku squishy itu udah beli lama banget. Udah beli di abang-abang waktu harganya berapa ya? Nggak tahu, pokoknya harganya atau berapa, 42 kalau nggak salah. Nggak ada yang crack loh, bener nggak ada yang crack. Oke, squishy ke-7 udah. Sekarang kita ke squishy ke-8. Go next. Squishy ke-8 aku udah pun. Nih, ini sih juga soft kayak yang ini tadi yang kuning. Bener-bener wangi. Dan ini juga wangi tuh kayak kopi. Gimana ya? Pokoknya wanginya itu aku udah beli lama banget di Kota Tua. Iya benar, di Kota Tua itu aku udah beli lama banget. Beli 3 harganya 100.000. Beli 3 harganya 100.000. Nih aku beli 3 itu yang ini sama yang ini. Nah ini kan squishy ke-8 aku. Ini tuh enak banget. Oke, squishy ke-8 udah. Langsung aja kita ke squishy ke-9. Go next. Oke guys, ini squishy ke-9 aku. Itu selalu banyak bagi aku. Maaf ya guys, itu udah wangi tuh enak banget, sumpah nggak bohong, wanginya itu enak banget, kayak wangi strawberry beneran. Dan ini kan aku kasih kotek tuh ya guys. Nih,
waktu itu harganya gali. Super duper wangi. Wow. Enak banget, dari 10 menit, dari 1 sampai ke 40 coba. Oh my god, gak nyangka banget, sumpah. Pokoknya squishy kesukaan aku itu ini. Oke, kita pakai lengkap dulu ya. Ini tuh bener-bener double with white bla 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 bla. Jessica tonight we got to Wah, keren guys, pokoknya ini double. Coba kita remuk. Oke. Tuh guys, baru sempurna lagi. Pokoknya itu memang enak banget dan slow banget. Ini pokoknya super duper slow. Oke, kita langsung menuju ke squishy yang ke 10. Oke, langsung aja kita mulai. Go, let's get started. Ini deh squishy full aku yang ini tadi. Nah, ini tuh juga slow juga ini. Ini sih juga slow guys, tapi tuh soft banget. Coba kita bandingin sama yang strawberry tadi. Pokoknya menangan siapa? Oh my god. Maaf guys, kita ulang. Ntar tunggu strawberry-nya. Maaf ya guys. Ini udah pengen depan. Bem, ini udah selesai, ini belum selesai, sedangkan ini belum selesai, sedangkan ini belum selesai, sedangkan ini belum selesai, tapi sekarang udah selesai. Oke, jadi kalian tahu ya guys, mana selawan ini atau ini dari dua ini. Kata Oke guys, ini tuh soft juga kayak yang strawberry. Pokoknya ini tuh super duper slow. Enggak super duper banget. Kata mama gantian. Bentar. Nah, ini udah ya squishy ke 10 aku, dan aku mengasih tas squishy ke 11. Dia bohong. Ini dia guys, squishy ke 11 aku. Ini juga slow sih guys, tapi sayangnya aku sedih banget, gak bohong. Aku sangat sedih karena crack. Ini juga slow sih.
Oke, coba kita tantangin sama yang satu. Sini deh. Sini. Kamu mencet yang ini. Sini kamunya. Nih guys, mumpung ada adik aku. Sini kamu sini. Nih. Aduh. Kamu tapi mainnya jangan pakai kuku gini aja ya. Gak. Nih ya, kita bandingin. Ayo sini. Mau dibandingin dulu. 1, 2. Ih, Kamu dulu. kasih kamera. Enggak, kita berdua langsung. 1, 2, 3. Guys, kita tunggu siapa yang paling slow. Ulang. God, ini Ulang. guys yang paling slow. Ulang itu, ulang, jangan Nggak tertandingan. Ini Oke, kita pakai yang pingin aja. Woi, mana yang tadi ubur-ubur? Oke, ubur-ubur Tunggu, ubur-ubur. versus penguin. yang paling lama. Aku yang ubur-ubur. Ayo guys, kita lawankan ini dengan ini yang tadi. Wow. Bentar. Ayo sini. Nih 1. Nanti. 1, 2, 3. 2, 3. Curang kau. Pokoknya ini. Dan udah segini aja. Kalian milih yang mana? Ya, Yang udah guys. aku videoin yang tadi udah aku kasih tahu. Jangan lupa like, comment, and subscribe dan share ya guys. Bye bye. Tunggu. Persija.